ancora adesso non ti lucis eterne, custodes animarum nostrum. Divina luce coronati, volentibus adiuvate, in tenebris nos obsidentibus lux vestra nobis revelate. Aurea las vestras expandite, adiuvate nos in itinere, per via celestes ambulantes, vestram gloriam aspicientes. Angelorum cor sanctus, in cordibus nostris habitate. Divine gratiae impetti, in nomine Dei omnipotentis. Mentes